Mamy materiał. Składamy kotka mniej więcej w połowie, żeby był nam po środku bluzki. Gdzieś na wysokości noska. Jak ktoś ma jednolity materiał, to będzie mieć trochę łatwiej. Tutaj równo ustawię. Mam chyba równo. Biorę wykrój przodu, pisek zmazywalny, jakąś książkę. Tutaj wykrój musi być równo ułożony. Książka, żeby się nic nie poruszyło podczas rysowania. I obrysowujemy. Można na lewej stronie kredą, mi z wzorem będzie łatwiej na prawej. Pisek zmazywany w praniu. Potem wbijamy szpilki. Można na linii, można kawałeczek za linią, żeby nie tu, gdzie będzie już widoczna koszulka, a żeby nic się nie obsunęło podczas wycinania. Zabieramy książkę, zabieramy wykrój, bierzemy nożyce i wycinamy, zostawiając miejsce na szef. Około pół centymetra. Chyba że ktoś robi trochę więcej. Jedynie tu na dole trzeba będzie zostawić trochę więcej na obrócenie dwukrotne. Wstawię sobie tyle. W sumie zrobić nawet jeszcze dłuższą tą bluzkę na nocy. Wyciągamy szpilki. I mamy przód bluzki. Odkładamy na chwilę na bok i rozplanowujemy teraz, gdzie będzie tył i rękawy, tak żeby nam się wszystko zmieściło. Znowu materiał składamy na pół, tak żeby zmieścił nam się rękaw. Złożone, żeby od razu dwa rękawy nam wychodziły. Znowu przyciskamy książką i obrysowujemy. Zaznaczamy sobie środek, żeby potem było łatwiej. I znowu szpilki. I spinamy dwie warstwy, żeby nam się przy wycinaniu nie rozjechały. Zabiorę książkę. I jeszcze jedna szpilka. I zabieram wykrój. I wycinam. Znowu zostawiając około pół centymetra do centymetra na szef. Tutaj przy końcówce rękawa zostawiam trochę więcej, żeby sobie obrócić dwa razy. I mamy. I znowu szpilki wyciągamy. A, można sobie jeszcze zaznaczyć dla ułatwienia też na drugiej warstwie, gdzie jest środek rękawa. I mamy dwa rękawy. Został nam jeszcze tył do wycięcia. Jak już idę tyłem, przodem to przodem. Dalej będę obrysowywać. Znowu ułożyć równo materiał. Mamy tył. Zmieści się
I znowu książka. I znowu obraz. Tak mi się trochę nierówno. Szpilki. Odkładamy. Wycinamy. Wyciągamy szpilki. I mamy wykrój tyłu, wykrój przodu i 2 rękawy. Czas na etap kolejny. Najpierw układamy prawą stroną do prawej, przód i tył. Będziemy zszywać tutaj na ramionach, tu i tu. Można wziąć sobie szpilki, żeby ułożyć równo, żeby nam nic nie uciekło podczas szycia. Jeśli ktoś ma overlocka, to może najpierw obrócić overlockiem i później normalną nitką. Jeżeli nie, można od razu nitką. Dziennie nasz tak nie projekt tkanienia, więc nie ma tutaj takiego problemu. Ja mam overlocka, więc obrzucę najpierw na overlocku. Wyjmę szpileczkę. I drugi kawałek. Drugie ramię. I teraz te same 2 linie na zwykłej maszynie. I mamy częściowo zszytą już koszulkę. Teraz czas na rękawy. Najlepiej rozłożyć sobie tak. Biorę pierwszy rękaw. Przykładamy prawe do prawej. Patrzymy, gdzie jest zaznaczony środek. Przykładamy do środka. Do tyłu. Zaznaczam sobie, zaznaczyć do tyłu. Zgadza się. Tu jest zaznaczony. Mamy 2 najważniejsze fragmenty tyłu. Teraz pomiędzy, gdzieś w połowie, połowa do połowy. Jeszcze warto tutaj pomiędzy znowu w połówkach tych połówek spiąć. Dobra, mamy tył spięty. Teraz przód tak samo. O, przesuniemy. Włożyć końcówkę. Znowu mamy początek i koniec przodu. Połowę tu mam, połowę tu mam. I mamy spięty jeden rękaw. Obracam sobie i tak samo przygotuję drugi rękaw. Zaznaczone te jak tył. Zgadza się. I znowu najpierw szukam środek. Tu jest środek bluzki. Środek jest tutaj też zaznaczony. Spinam, żeby mi nie uciekł. I znowu końcówkę pod pachą spinamy. Znajdujemy mniej więcej połowę. Tu połowę. Przykładamy. Spinamy. I znowu spinamy w połowie tego. I tak samo tu gdzieś w połowie.
Mamy tył. Teraz przód. Znowu pod pachą znajdujemy punkt wspólny rękawa i tyłu. Spinamy, szukamy połówki. Gdzieś tu szukamy połówki. Tu spinamy i połówki połówek. I mamy. I znowu idziemy na overlocka. Kto ma, kto nie ma, od razu do maszyny. Po overlocku też do maszyny. I przeszywamy te kawałki rękawa. Jednego i drugiego. Ustawiamy i szyjemy. Szpilka. Drugi rękaw. I przesiadka na maszynę. Zabezpieczenie. I mamy częściowo już koszulkę. Ma kształt koszulki. Teraz znowu na lewą stronę. I teraz oszpilkowujemy boki. I tutaj. Najpierw sobie zaznaczymy pachę, żeby nam się nic nie rozjechało. Pacha do pachy. I wtedy możemy jechać w dół, żeby nam się nie rozjechało podczas szycia. I nie wyszło nierówno. I tak z jednej strony i z drugiej strony. Tu też najpierw pachy. I idziemy szyć wzdłuż z jednej i z drugiej strony. I mamy bluzkę. Przewrócimy ją na prawą stronę. Niebieskie zniknie w praniu. Niebieskie zniknie w praniu. I mamy główną część szycia bluzki za sobą. Zostało nam obszycie z dołu, obszycie rękawów i zrobienie dekoltu. Można też przymierzyć, czy wszystko się zgadza. Przy okazji zobaczy się, czy gdzieś nie zostały jakieś dziury na szwach, jeżeli coś poszło krzywo. A potem przed nami obszywanie dalsze. Teraz musimy zmierzyć, ile potrzebujemy tutaj na dekolt dodatkowego paska. Bierzemy więc centymetr krawiecki i układamy sobie równo i centymetr będziemy układać mniej więcej centymetr od granicy, ponieważ musimy zostawić miejsce na szef. Czyli akurat tutaj, gdzie mam wyrysowany pasek, akurat by się zgadzało. Układamy sobie. Tu mam 25 plus z tyłu mam 46 cm. Od tego odejmujemy około 10%, 10 do 12, czyli ja mam minus 4,6, 41,4 i do tego dodajemy coś na szef do 2 cm, bo ja do cm, czyli 42,5 mniej więcej musi mieć mój pasek. Materiał musi rozciągać się wzdłuż paska. Potrzebujemy więc o wyliczonej długości, w moim przypadku 42,5. Szerokość paska to będzie dwukrotność ściągacza plus centymetr 2 na szwy, zależy jakie szerokość robić. Zrobię około szerokość 5 cm. Czyli najpierw sobie liczę. I teraz zmieści nam się 5, zmieści na luzie.
2,5 czy gdzieś kąta prostego nie zgubiłam. Jest. No i znowu linia od kropki do kropki. Jak ktoś ma taką długą linijkę, to super, jak nie, to czas śledzić. I wycinamy. I mamy pasek na dekolt. Teraz prawą do prawego i zszywamy tutaj końcówkę, żeby powstała nam pętla. Jak ktoś ma overlock, to overlockiem i prostym, jeżeli nie ma, to od razu prostym. Mamy pętelkę, która będzie dekoltem. Teraz dobrze zapresować całość na pół, lewą stroną do lewej, tak żeby schował nam się to szycie. Łatwiej nam będzie dużo szyć, jeżeli sobie to zaprasujemy. Mam już pasek wyprasowany. Teraz przykładamy go do dekoltu. Ten szef na lewej stronie, a ogólnie przykładamy krawędź, tą surową, nieoprzytą do krawędzi. Czyli tutaj najpierw przyszpilkujemy. Szef do szwu. Następna szpilka. I teraz układamy w miarę równomiernie w koło całego dekoltu, co nie jest takie proste. I znowu lecimy nitką w koło. Zacznę sobie właśnie od szwu. Przytrzymuję, żeby do szpilki poszło równo. Trochę naciągam materiał, żeby później rzeczywiście musi też rozciągać się, będę było wyciągamy, obracamy i zaprasowujemy dekolt. I tak wygląda gotowy dekolt. Tu jeszcze gdzieniegdzie widać niebieskie, ale to zbierze się. Zresztą wodą mogę maźnąć i też zajdzie. W ten sam sposób można zrobić z zakończenia rękawów lub dół koszulki, jakby się okazała na przykład za krótka i chcieliśmy przedłużyć. Sama miałam przed chwilą też bluzkę właśnie w ten sposób robioną rękawy. A można też rękawy zrobić w sposób zawijany i dół. I zaraz pokażę, o co chodzi. Teraz tak, bierzemy prawą stronę rękawu, zawijamy go, mamy takie, no trochę więcej niż chcielibyśmy mieć zawinięcie. I teraz o połowę znowu cofamy. W ten sposób mamy coś takiego małego, który ma, tutaj widać warstwę, tutaj widać, że góra i dół mają po dwie warstwy. Teraz sobie to przyszpilkować i przeszyć tutaj wzdłuż przy końcówce. I tak samo drugi rękaw. Mamy teraz takie, obracamy to do środka, nitki obcinamy i znowu zaprasowujemy tak samo jak dekolt. Rękaw wygląda teraz tak i w ten sam sposób można zrobić obszycie dołu lub doszywając pasek tak jak przy dekolcie lub mając dół, zawijając go na lewo raz albo dwa razy i wtedy przeszyć. Ja doszyję jeszcze dół sposobem tak jak przy dekolcie, ponieważ wydaje mi się, że takie troszkę dłuższa bluzka mogłaby być. I tak wygląda skończona bluzka. Tutaj na dole. Muszę jeszcze przeprasować porządnie. Troszkę sobie przedłużyłam. Tu mamy rękawy, dekolt. Z tyłu tak samo. Zaraz pokażę jeszcze na sobie. Sorry za włosy, bo były przemyte. Tak wygląda bluzka na mnie. Można jeszcze troszkę luźniejszą bluzkę na wzór wykroju, ale poza tym nitki nie obcięłam. Jest ok. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie jakiś fajny komentarz, nawet uśmieszek, będzie mi miło. No i
Do zobaczenia wkrótce.